Tikulandira program yalo ya Kandimverere. Program ya Kandimverere ndimene anthu ambiri ayamba tsopano kumayikamba. Zokhala bwanji. Nkhani zakezo zimene zimafuna mukhale pomwepo mudzimva zeni, mudzimva chindunji chani cha nkhani. Kusakatura nkhani za malonda, nkhani zokhudzana ndi mmene chuma cha dziko chikuyendera, nkhani zokhudzana ndi ulamuliro wabwino, good governance, komanso nkhani zokhudzana ndale timalowa paliponse, koma tsopano kusanthula modekha kwambiri. Ndifakire manena kuti phokoso lochepa koma nkhani zambiri. Dzina langa ni Deo Sandram. Leronso sindindekha ndinayenso nzanga Chawes Banda. Tikulandeni bambo Banda program yathu lero. Ndathokoza kwambiri. Kodi makonda la Banda ali kapena la Chawes? Ili la Chawes ili ndilokwana Deus. Chabwino. Ziko. Ndipo safuna kutsaka kandiwa program yathu lero tiyambe ndi nkhani zokhuzana mmene chuma cha dziko lino chikuyendera. Posa chedwa apa naona ndithu dziko la America kudzera mwa mkulu wa boma oyang'anira za chuma akuyankhulapo nkhani za chuma za dziko lino, komanso nkhani yokhudza ndi extended credit facility ya bungwe la IMF, International Monetary Fund. Kweni Chawes amati chani mkulu amene pakani imene ndizoona Deus wandisangalatsa mero mayamba unena kuti ayi khanga ndi program iyi yamba ukhala nkamwa mwake kuno unaona eti akutumidwa yeah Deus ngani izi sinakazo zimatengeraso kuti kodi mukamba chani. Inu mwanena bwino program iyi phokoso lochepa koma mfundo zambiri. Inu munaona nkhani titangokamba yokhuza forex, anthu atuluka maofesa akulu maofesa MRA atuluka, anthu aku Reserve Bank of Malawi, anthu ochokera kaya ku minister chaku nkhani yakuidziwa. Ndeti kamayina kuti pano sitikamba nkhani yopanda mutu, ndipo aliyense akutenga mbali yake. Yayi zimene anena Chawes ndizoona. Izizi boma laka lero lidali creative limadziwa zoti silingakwanitse kuti tikhale ndi forex opanda kutenga. So you can see kuti pano mabodza ayi timanena zoona, koma they are trying to justify kuti kodi nchifukwa chani adakongola ndalamazo. Koma nkhani siyo kuti ngati uli kutsutsana tendizusane pa mfundo. Exactly. Osati ayi exactly. Amapezeka pakamba. That's the thing. Mumvetsese. So timenena kuti program ino ikhale fact based. Tisabwere pano kumpaka wina matope ndi cholinga chomunyazitsa, koma iyayi iwo anene kuti ayi zimene anena Chawes ndizoona. Tidabwere kadi ndalama ku African Bank kuti izikhala ngati forex, koma tidachita zimene zifacho kuti palibenso china chimene tikadachita. Koma palibe wina imwe anene kuti Chawes akunama. Sizizatheka program yopanga ine ndi Deus Sandram kubweretsa mabodza, zimenezo sizatheka. Tisanabwere pano timafufuza nkhani, tionesetse chimene tikunena chikhale ndithu cholondola. Chabwino posafuna ta nthawi kweni amatijani uyu wa America. Chabwino nkhani yake Deus ndiyokhudza amati extended credit facility. Iyi ndi ndondomeko imene dziko la Malawi lavutikira pakatipa. Yatheka mu November ya chaka chatha pamene bungwe limene la IMF latiyikanso pa ECF. Nkhani yache ndiyo kayo yokhudza naso ndi zimene tangoyambira zinena kuti mmene chuma cha dziko chikuyendetsedwera. Deus, IMF komanso World Bank ndi ma sister institutions kapena kuti ni ma brother institutions. In fact ukapita ku Washington ku America they live side by side. Ena makhala separated by a mayor avenue. Sija ilo ena alitsidya lakuno. Akafuna kusinthana mapepala messenger la wakuno wako World Bank ili kumusi, IMF ili kuntunda. Akafuna kuti messenger la apite sakwera Ntutumula, sakwera FedEx, abangolo kanseu kupita kukasiya document nkumatani nkumabwera. Chimodzimodzi wa IMF kuti abwere kuno amapezeka kumalo amati ku Bretton Woods, ndi kumene kuli ma institutions amenewa. Chimene wafuna kutanthauza nchoti nakuti ndiyambe ndi World Bank. World Bank ntchito yake ndikuonesetsa kuti ipititse patsogolo amati long term large scale long gestation programs. Tikati gestation mukudziwa nzimayi waima maprogramu amatenga nthawi kuti ayambe kubala zipatso. Nchifukwa manena kuti nzimayi waima gestation period. Akaima nzimayi pamatenga miyezi ngati 9 kuti atani abereke. Ndi chifukwa chakenso mu economics amagwiritsa ntchito liwu limene lokuti long gestation. Kutanthauza kuti mukabzala lero
project kapena program musayembekezere kuti mukolola mawa mudikire a reasonable period of time ndicho olinga chokuti program imeneyo izayambe kubala chani zipatso ndifaka mati ntchito ya World Bank ndi long term large scale long gestation program iyo sapanga zalero ayi ndifake mzaona kuti achita invest m'maphunziro amadziwa maphunziro pamatenga amina zaka 12 kuti abe kubala chani zipatso apanga invest m'madzi mukapasa anthu madzi abwino anthu ajasadwala in the long term anthu ajazambopereka chani phindu kudziko akapanga invest m'mankhwala so izi ndi zimene amachita a World Bank ali ndi nthambi zokwana 5 tidzakamba tsiku lina tibwere ku International Monetary Fund ya ECF ntchito ya International Monetary Fund pogwira ntchito mothandizana ndi World Bank ndi kuchita imene amati stabilization ntchito yake ndifuna kuonesetsa kuti maiko kuphatikizapo Malawi chuma chizikhala chotani chokhazikika ndifake mzaona kuti ikakhala nkhani iyi ndimene abwera alena kuti ayi awakulankhula wasi IMF koma amayankhula ni munthu wogwira ntchito waku America komano distinction okutsiyanisa kwake ndikovuta chifukwa chokuti ma-Americans ndi amene amachita host World Bank ndi IMF so mkoza kuzaona kuti amakhala kwambiri ndi chidwi muzochitika za mabungwe awiri ati amene wawa komando chimene iwo amanena chonena kuti ifeyo ngati a dziko la America Treasury Department tikaona kuti mmene mukuyendesera chuma chanu pakukhala ngati kuti pena zinthu sizili bwino mukuoneka ngati kuti muli ndi imene anayitchula kuti ballooning expenditure ballooning public expenditure kutanthauza kuti zikuoneka ngati boma mukusakaza ndalama ndi zimene amatanthauza iwo mukusakaza ndalama in what sense akafanizira domestic revenue mobilization ndalama zimene mukupeza mdziko kudzera ku MRA kuphatikizapo ma grants komanso ndi chithandizo china chimene mmapeza ku maiko ena zikuoneka kuti sizi kubalansa lo sizi kufanana ndi mmene mukupangira chani spendi ndalama zanuzo konseni tu imene anena iwo ndi imene ndi amanena kuti mmene mukuyenderamo trajectory imene mwatenga mwina mukoza kukhala off track ndi extended credit facility chimene anavomereza exactly chimene anavomereza a International Monetary Fund chija mwina ikoza kusempha nsewu chifukwa iwo amafuna kuti muonesetse muchite cut expenditure spend within the means that's the concern komano what ndizinthu zimeze kupangisa kuti boma lipeze kuti mwina make likupanga spend not within the means komanso mwina boma lidzikhale ngongoleza mbiri taonapo kuti yayi ulamuliro apono bukhanga ngongolezi kuchuluka nkhani imeneyo Deus ndiyo mwe tikuyenera kuti tizizikamba anthu azimvetsetsa choyambirira ndipanga address nkhani imeneyo kuti ngongolezi kuchuluka pakumakhala kufanizira iyayi ife tikuchoka mboma tinasiya 5.6 trillion panopa zafika 12 if not 13 trillion mukatenga domestic debt ili pa 6 if not 7 trillion mukatenga foreign debt ili pa 5 yose kuphatikiza ilikuwa na about 13 trillion now issue ndi yakuti Deus mukayangana chimene chakweza kwambiri ngongole mukati mufatse bwinobwino mumvetsetse information yochokera ku RBM ku Reserve Bank of Malawi information yochokera ku Treasury kapena ku Ministry of Finance muzaona kuti sikuti boma lachita contract new debt kapena kuti sikuti boma latenga ngongole zina za nyuwani zambiri ayi nkhani ndi yakuti pa Chingereza amati exchange losses mukamvetsetsa Chingereza ichi cha economics amati exchange loss tikanena kuti Deus iweyo udali ni ngongole lese $2,000 udali ni ngongole yoti uibwenze m'madola ya $2,000 yokuti kuyenera kuibwenza mu madollars momwemo now kwachitika devaluation or the kwacha has depreciated or kwacha ija yachepa mphamvu okapena kuti yachepetsedwa mphamvu mwadaladala chimeji udanthauza nchonena kuti ukayipeze $2,000 ija uyenera kuti uyikemo makwacha achani ochuluka mukufesesa so chimene mutamvetsese nchakuti pakati ipa ndi devaluation plus depreciation mmene kwacha yapangira fair against major trading currencies chachitika ndi exchange loss sikuti boma lapanga contract ngongole zina zambiri ayi koma kuchepa
mphamvu kwakwacha ngati ngongole za Malawi zinali 5 trillion zikutanthauza kuti chifukwa kuti kwacha ija yachepa mphamvu kuti tithe tikayifikire let's say $4,000 yoti tikayibwenze tiyenera tikasake makwacha achani ambiri ndi amene apangisa kuti ngongole ija ikwere ifike mu mtunda. Chimodzimodzi nkhani ya anthu amagula magalimoto. Yes. Ngati amagula galimoto $5,000 nthawi inake ngumapeza kuti mwana wake akugwiritsa ntchito 7 million kwacha. Panopa $5,000 yomweyo akayenera akasake mwina 10 million. Ndiye sandikuyesesa kuti anthu azimvetsetsa zinthu zinazi. So tikamauzana tiziuzana chilungamo. So what has happened is devaluation ija yapangitsa ngongole ija kukhala yodula. Devaluation ija yapangitsa kuti ngongole ija ikhale yodula. Ngongolezo boma likubwereka. Zikutengedwa koma ndeni fotokoze onena kuti ngongolezo zikutengedwa koma no boma lapano chimene lidanena nachi. Boma likafuna kupeza ndalama kuti lipange finances zinthu zake. Ndakambapo Deus tsiku lina kuti pali zinthu zina zimene zimachedwa kuti compulsory expenditures kapena kuti statutory obligations. Sizingalipereke. Mufune musafune. Zikuyenera zichitike. Zinthu zimenezo ndizipereke chitsanzo chake. Si akuti kuli ballooning expenditure. Yes. Komano boma limanena kuti tili ndi statutory obligations. Tili ndi compulsory spending. Zinthu zake zilipo zitatu ngati sali 4. 1 kuli masalary, 2 kuli ma wages, 3 kuli ma pensions komanso ma gratuities. Anthu mwezi uliwonse ukati watha, anthu ku police, ku army, ku chipatala, ku maphunziro, ku agriculture, kaya ku veterinary, aliyense ogwira ntchito mboma. Boma limayenera kuti limulipire. Amazitchula zinthuzi kuti compulsory spending kapena kuti statutory obligations chifukwa chokuti boma lifune lisafune anthu waliwenera liyatani. They cannot postpone to a later date. Salary yanu sangapange postpone. Pension yanu siziteka. Pension yanu sangapange postpone. Gratuity asapange postpone. Ma wages asapange postpone. So akaenda kuti statutory obligation or compulsory spending boma limakakamiza nakatipanga banji ndalama tilibe. Boma lithamangira libira ku bank likapange secure line of credit tibwerekeni talibire chani talibire anthu sitingapange postpone for constitution ikukana because these ones are statutory expenditures and compulsory spendings. Zinthu zina zimene amenelau boma wazifotokoza zimenezo ine ndimangobwera pano kuti ndiyesere kufotokoza zimene iwo wamwina nthawi zina chifukwa chochulukidwa amalephera olo amayiwala kuti afotokoze zinthu ngati zimenezi. Now kuchulukidwa kapena mauthenga sakutuluka pokwanira. Zomwe ndikunenazo kuti so you see kuti mukayangana kuti ndalama zimenezi zatuluka boma lakabwereka. Now ndipatanthauza kuti boma likakhala ndi fiscal deficit kuti likuperewera makamaka poyangana zimene likutolera ndi zimene likufuna kuti lipange zinthu zake limayenera kuti nangatitani tikabwereka. Koma kubwerekako ndi last resort. Mukamvetsetsa pano pamene amayendesera chuma ku treasury kapena kuti ku ministry of finance amanena kuti choyambirira tikafuna kupeza ndalama tisokerere chibowo timayangana ma grants. Ena ache awathandize German government, the Japanese dzulo ya president amasayinirana ndi gulu lawo mgwirizano wa ndalama zochokera ku Global Fund about 900 billion Malawi kwacha. Tsiku lomwero atangomaliza ndi Global Fund ma Japanese akuti tikupereka sojani 1 billion ina ipite ku HIV komanso ku TB ndi matenda ena ithandizire. Zomwe ndikutanthauza tikamati ma grant ndi zimenezo boma limapanga prioritize ma grants ochokera ku ma partners ndi maiko ena amene amatithandiza. Ma grants wakabwera akati atha kapena kuti ayimakaye boma limati tikufuna bendalama nanga tipeza kuti amapita kukabwereka koma amati concessional borrowing. Yes, concessional borrowing ndiye kuti borrowing at below market rate. Inu kuti mukabereke 20 million Malawi kwacha ku banki akuchaja ndibereke chitsanzo akuchaja 15%. Koma boma limati iyayi 15% sitikwanitsa iyu chitokhala ngati kuti ndikatapira koma ifeyo tisakasaka amene angatibwereke ndalama yomweyi but at a concessional rate. Kutanthauza kuti akabwereke pa 0.5%, akabwereke pa 1%, akabwerekeso pa 2%. Ndipo ma repayment terms kapena kuti ndondomeko zakabwenzedwe amatha kulipasa boma 30-40 years. Amayikaponso grace period.
pati pomwepo ayikaponso 10 years grace period. So akati concessional borrowing 1 pamakhala chiwongolazanja chomverera 0.5%, 1%, 2% plus matems kapena kuti ndondomeko zakabwenzedwe amatha kupereka 40 years. Pamene ukapita pa market kuti ukabwereke at the going market rate ukapeza kuti ndalama yomwe ija 20 billion zobwereka within domestic borrowing. Yes. Ukapeza kuti 20 billion yomweyo kuti akubwereke akuza 15%. Komanso 15% yakupasa 3 years or 2 years kuti utani kuti ubwe ndizimene amene kuti borrowing at commercial market rate ndekuti uvulala. So boma choyambirira limapanga prioritize ma grants, ndalama za ulere zopasidwa kapena thandizo lopasidwa la ulere. 2 likupanga prioritize concessional borrowing imene amabwereka pa chiwongolazanja chochepa kwambiri chimenenso chimapatsa mwayi ozabwenza mzaka zambiri mina zaka 40 o zaka 50. Pomalizira akati ma grants yatha, concessional borrowing yatheka kale, koma boma likufuna ndalama ndi boma limanena kuti ifeyo tikabwereka at the going commercial market rate, kutanthauza kuti tikabwerekeno ndalama iyi koma tionesetse kuti tikakayibwereka pa mtengo odula matems ake othina 2 years 3 years tikaita bwenza ndalama iyi tisapangire chibwana, tipangire invest amati mu high value projects and programs. Chitsanzo chake ndipereke posachedwa apa mwaona kukuchitika amati Salima Lilongwe water project. Ndalama imene akupanga akhato civils, ndalama imene jaboma linakabwereka ku private bank ina ntawunimu anena kuti ndalama iyi tayibwereka modula tiye tionesetse agwisa ntchito government bond tionesetse ndalama iyi tiyipitise ku high value project chitibweresera ndalama chitithandiza ndekuti apanga investment agwisa ndi Lilongwe water board, Central Regional water board akuzoza kuti somewhere somehow ndalama iyi zabwerera pamene amalala azagula madzi komanso ithandizira amalawi kuti azitha kupeza chani madzi abwino komanso akhazikike. Ndiyesera ndathokoza. Tibweranso ndi gawo lotsiriza program yathu ya lero ya Kandimverere. Tikulandireni gawo lotsiriza la program ya Kandimverere, nthawi imene makhala kusanthula nkhani phokoso lochepa koma nkhani zochuluka. Mwina ndi nthawi chawezi timakambirapo nkhani yokhudza chuma imene zikuyendera. Mwina potsiriza pongomba nkota tizimvetse bwanji nkhani zachumazi. Potsirizira pamene ndibwerere ku ansala ya kumapeto ya direct ya concern imene adapanga raise mkulu amene ochokera ku America. Fankadi timakamba yokhudza ochokera ku America. Hani ndi yakuti Deus ndimakuuza tsiku nakuti ndachitika mwayi mu April ndali ku Washington DC ku America kunali ma spring meetings. Kumeneku ndakumanako ndi anduna a finance achitchola, kunali secretary to the treasury, kudali Bambo Chereni, kudali Reserve Bank Governor Bambo Wilson Banda, kudali the former Commissioner General wa Malawi Revenue Authority Bambo John Biswick, kudali Budget Director wa Ministry of Finance, komanso kudali Director wa Debt and Aid ku Washington DC. Ine ndali konko ma meeting amene amachitika ndali nawo limodzi. Chimene wafuna kutanthauza Deus nchonena kuti atakumana makosa nawo IMF ndi delegation yochokera ku Malawi zilipo zimene adagwirizana ndi zimene achitchola amayesera kufotokoza kuti yayi concern imene akunena ma Americans yokuti mina tikakhale off track asadandaule ife ndi IMF tidagwirizana ndipo IMF akudziwa zimene kutani tikuchita. Adagwirizana zinthu zingapo. Chinthu chimodzi ndi chimene chimatchedwa kuti debt restructuring, kudzikonzanso ngongolezano kuti you should return on the path of sustainability. Kuti ngongole zija muthe kumadzibwenza bwinobwino. Chimene akutanthauza nchonena kuti akati debt restructuring ngongole zija zachuluka. Chitsanzo ndi nomwe posachedwa apa dziko la China lavomera kuchita restructure ngongole za Malawi. Chitsanzo chimodzi akati kuzikonzanso ngongole zija ndipereke kunena chonchi akati debt treatment, debt management and debt restructuring. Akutanthauza kuti inu Bambo Sandra muni ngongole ya 20 million
ikuvutani kubwenza chifukwa kuti ndalama mukupeza zochepa zofuna zanu zochuluka ndiye mmatha kubwereranso kwa amene anakubwerekani uja kunena kuti timapempha mutithandize tidagwirizana kuti ngongole tibwenze mu zaka 5 bwanji choyambirira mutilole tibwenze mu zaka 10 ndiye kuti amba kupanga restructure chani ngongoleja munagwirizana koyambirira kuti tibwenze mu zaka 5 panopa mukupempha kuti bwanji mutilole tisinthe some of the payment terms ndi pressure amene ililimu mutilole exactly ama di Ponzi scheme ndisamapange zimenezo kuwatenga uku kubwenza uku kukakaso ni I should not be involved in a Ponzi scheme. Thank you for reminding me. Ndisapange zimenezo mundilole ndidagwirizana 5 years ndikubwenzereni mu zaka 10 amene aja ma Chinese ndikupereka itsanzo ma Chinese as I speak adavomera chachiwiri mmasintha interest mwina munagwirizana 3% mmatha apempha sizingateke mutike pa 2.5 kapena mutike pa 2% zitengere ndi creditor avomere ngati zimenezo mudani mukugwirizana chachitatu mmatha kupanga imene amayitchula mati debt refinancing is a little bit technical mwina anthu sangamvetsetse umatha kutenga ngongole kuipanga replace ndi ngongole yakale ndicho linga chokuti iyi uthe kukonzanso ma terms pakale yatsopano pakale yatsopano yakale mupange discard koma mungosintha ma terms aini yake wamazifotokoza momveka chani momveka bwino so ndimafuna ndiakumbutse anthu kuti zimene delegation ya Malawi ndi IMF I was there zimene adagwirizana mwazina ndi zimenezi kuti tipanga debt treatment and debt restructuring and management zikuchitika koma pali zinthu zina zimadikira kuti nyumba ya malamulo itani ikumane chifukwa pali zinthu zina boma silingapange palokha limafunika chilolezo kuchokera ku nyumba ya chani nyumba ya malamulo so you see kuti nkhani zinazi atola nkhani ena plus newspaper zina ndi anthu tikamakamba m'masamba muja timakamba chifukwa chokuti information tilibe so sometimes ndimapempha anthu kuti adzidekha kandimverere azionera ena afe timapereka chidwi kwambiri kuti anthu amvetsetse zimene tikunena ndipo zomwe ndikunenazi apite akafufuze ngati debt restructuring sikuchitika boma lidachita contract company ina amayitchula kuti Global Sovereign Advisory ya ku France ndipo bungwe limene likutsogolera debt restructuring program ya dziko la Malawi ikugwira ntchito hand in glove ndi department imene machedwa kuti Department of Debt and Aid ku Ministry of Finance akugwira ntchito limodzi zimene amafuna IMF zo boma likutani likuchita achite restructure debt achite cut public expenditure komanso aonesetse kuti zinthu zikuyenda bwinobwino pakhale proper coordination between monetary policy komanso fiscal policy zonse ziziyendera limodzi ndeni mafuna ndene kuti anthu adekhe izizi ndipo ECF idabwera kukhala sikupita sokina kulikonse ikhazikika chifukwa chokuti zimene adagwirizana ena fetu udzidziwa ndivaka ndamanena kuti akutukwananidwa ine kumandala kwacha chamunokani athu yachiwiri program athu yayo yakanifere ndi mneneri watsopano wa chipani cha Malawi Congress a JC Kabwira taona ndithu akulankhula kuyendera ma project kulankhula kuti anthu amafunsa kuti kuti mzimayi ameneyo akuzitenga zinthu bwanji akuyendera ma project ngati ye ngwaboma mneneri wa chipani cha MCP umafotokozera anthu zimene boma likuchita akulakwitsana akabwira akuphatikiza nkhani zakuchipani atavala ligali yayonsa chipani paleta chanchani koma basi mapezana noti avakamba za misewu osasira bwanji government spokesperson for example akunkuyu adzera nkhula zimenezi osasira department mwina yona za misewu kandi roads authority adzera nkhula zimenezi iwo akuchichika bwanji akabwira kumana nkhula nkhani zokhuzana ndi chitukuko maluma asira ina akabwira Deus paper undilole 30 seconds yene ndisana yake funso lako eli ndifuna ndingowadziwitsa kwa Malawi kuti kwa nthawi yoyamba mwina muzaka 15 boma limene ladzipereka kubwenza ngongole ndingo ndadabe pa 30 seconds mundikhululukire ndibwerera naona ngati fundo iyi ndiyofunika ifoti ndaiwala olomuta kafusa bambo Lekani Katandula ngati amene ali mkulu wa Malawi Confederation pana na former president kuli ndani ba pano kuli Nzimayi no Nzibamba as well yes ajoka liti kuna izi sanku posa chidwa kumene tu I'm yet to get the name fine ndeji mena funa utando zonchona kuti ndiko ndationa asakafuse munthu koma akaifuse institution ya MCCI
apite anthu ku Chamber of Commerce and Industry, Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry. Umadziwa imeja ndi likulu la makampani anthu. Ndiyeno anthu makampani amachita supply zinthu kuboma. Ndipereke chitsanzo. Ena apanga mina supply kandi stationery kuboma. Ena apanga supply kandi madesiki ku Ministry of Education. Makampani am'Malawi muno. Ena kandi ma plastic, ena kandi zachipatala. Ndiyeno makampani ambiri anthu mdziko muno akhala kudandaula kwa nthawi yayitali kuti boma sikutilipira chani ndalama zathu zimene timati tikapanga supply zinthu kuti apasa service boma lakhala nthawi yayitali lisakuwalipira. Anthu apite ku Chamber ku Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry kwa nthawi yoyamba boma la Malawi ladzipereka mzaka zimene ziwiri zitatu zimene zadusa pakatipa kuti lizionesetsa kuti mwezi wina uliwonse kampani imene ili ya private imene yapanga supply zinthu kuboma kampani imene ndalama zake atani alipidwe. Chimene chimachitika nachi Deus mukazamva chichewacho kuti crowding out private sector, chimene chimachitika nchakuti boma likagwira ndalama za private sector mupangisa kuti private sector ivutike chifukwa chokuti singakuze business, singalembeso anthu chani ntchito chifukwa chokuti kakapito kawo kakang'ono. Koma boma likati latenga madesiki, likatenga mankhwala ku private sector, likatenga kaya ndi stationery ku private sector, likawalipira anthu aja mwamasula kapito yawo ndekuti akakuza business yawo alembaso anthu chani ntchito. Nda challenge anthu kuti tsiku la lero lofuna kupereka information imeneyi ngati pali boma limodzi limene lazipereka kuti lifuna lizilipira sizingalepere contractors for example sizingalepere Deus. Amapangano diai tikachite vigil. Very true Deus. Sizingalepere kukhala ndi teething problems komanso some gray areas sizingalepere, but on a bigger scale mukayifusa Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry ikuwuzani kuti pali improvement kapena kuti kusintha kwakukulu kumbali ya boma kutilipira ndalama zathu. Nofuna ndiperekeko information imene kunena kuti pamene chumachi anthu akudandaula komanso akulu awo amadandaula zinthu zina zimene zikuthandizira ndi zimene zifanya kuti boma lakhalini ngongole ndi anthu mdziko muno, koma boma ilayesetsa kuti ngongole zija adzilipira. Ndipo achemba anathokoza boma kuti mukuyesetsa kuwapatsa anthu athu amene ali pansi pathu ndalama zawo akakupanga supply kapena kugwirana ntchito. 25 zimene zatsala akabwira maona ngati mukuithawa. Yes, zingatheke nkhani akabwira akulankhula kwambiri malo maboma ndi zinthu zovuta Deus. Choyambirira tifunse nene kuti kodi boma simukuti akabwira ndi ine tsankhule ngati akabwira ndi mneneri wa MCP ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party koma ndimaona ngati kuti anthu ambiri adzuka kwa anena akabwira kuti ayi mupita bwanji kwa natenga she went on a media tour anatenga atolankhani kuti tiyendere zitukuko zimene boma lacha akwera likudana likupanga akabwiratu akutero. Now anthu atuluka akwadzudzula akabwira kuti ayi mutavala makaka achipani simukuyenera kumakaonesa atolankhani ngati kuti ndalama zimene mwapangira chitukukocho zachokera ku chipani cha Malawi Congress Party. That's the concern. Ndife timafuna tizukute pamenepo ponena kuti anthu akudzudzula kuti ndalama zimene boma la MCP sizitukuko za chipani koma ndi za boma. Ndimafuna ndikuuze ndi chinthu chimodzi ndipereke chitsanzo mumvetsetse. Kalasi yanga yoyambirira yophunzira nkhani za chuma amakuphunzitsa mitundu ya ma economies. Kuli free market economy, kuli command economy, nde kuli ena amachula ma economies osiyana-siyana mixed economy. Nde kuli maphatikiza command komanso free market. Kumene kumakhala liberalization ndi zina. Nde akakuphunzitsani amakuwuzani kuti kodi muidziwe kuti economy iyi ndi free market, iyi ndi mixed economy, iyi ndi command economy. Mmaona chani? Nde mphunzitsi wanga ananena chinthu chimodzi zaka zambiri tunaphunzira izi mwina zaka 15 or 20 ananena kuti mu free market economy imene linga dziko la Malawi amanena kuti money comes from taxpayers and not users. Mwamvesesa chinthu chimodzi chimene mungayizwire kuti iyi ndi free market economy, money comes from taxpayers and not users. Ine ndiye ndinayimika mkono chifukwa chokuti ndikwaziwa ma taxpayers sindichedwa ma taxpayers ndikwaziwa koma ma users ine ndi umbuli wanga nena sindikwaziwa. Enafusa phusanga kodi mukati ma users ndi ndani? Mphunzitsi wanga ananena kuti kwa zaka 26 zimene ndaphunzitsa kalasi iyi ndifuna kuti anthu amvetsese kwa zaka 26 zimene ndaphunzitsa kalasi iyi iweyo ndiwe mwana wachitatu
zaka 26 mwana wachitatu kundifunsa funso ilili kuti kodi ma users wani ndani, ndi nkhani yomwe ndifuna ndiyankhe pano. Unena kuti anthu akuti boma la Malawi Congress Party ligwiritsa ntchito ndalama za anthu, misonkho ya anthu, taxpayers and not users. Ndalama za anthu ndiye akabwira kumapita naonesa anthu zimene boma lawo likutani likuchita. Ndimafuna nene kuti mukanena kuti iyi ndi command economy, mumakhala ndi kagulu ka anthu kamene kamapanga collect misonkho. Iko kaja ndi kamene makapasa mphamvu to use the money that you have pulled as a nation. That's a characteristic of a mix of a free market economy. Ndimafuna nene kuti iwo aja kwera ndi gulu lawo powavotera tidapasa udindo oti agwiritse ntchito ndalama zimene ife timasonkha kuzera ku misonkho. Nkhani ndionena kuti mu anthu opereka msonkho. Yes. Muli anthu azipando zosiyana. Ndizoona. Muli a DPP men. Exactly. Muli a UDF men. Ndizoona. Muli a UTM men. Exactly. Why should somebody go on the public nkumanena kuti boma la MCP ndimene upanga izi pamene misonkho ichokera kwa wina aliyense. Pamene popo chimene akunyadira iwowo ndi stewardship. Kuti ifeyo mutatikhulupirira koma nzolo ndifotokoze Deus, ifeyo chimene tikunyadira ndi stewardship. Ena ache mudatumapo kuti apange izizi amalephera kupanga. Ifeyo mutatituma onani zimene tikutani tikupa oleniyo Deus. Mwana mukati mwamutuma ukapanga chinthu amatha kubwera nena kuti iyayi ineyo munantuma wina walephera kupanga. Ifeyo mutatituma zimene munatituma zija ndalama zanu mutatipatsa takwanitsa kupanga izi. Koma nzoyenera kuti anthu adzimanga ndalama za misonkho. Ndizoona a DPP Deus unafuna ndifuse. A DPP ndi nyamata wawo Danlu sanayimbe nyimbo yoti lozani zanu. Akanena kuti lozani zanu a DPP aja akamayimba nyimbo imene ijayi zimene amati tiloze zija oti ziloze amaloza zomwe apangira ndalama zawo kapena ndalama za boma. So ndimalize nyo Deus ukupasisa mayankho amene ndikupasa. Yes, koma nthawi akuti lozani zanu ife titani owatandiswa mavina zimene amati tiloze zija amaloza zokuti DPP anagwisa ntchito ndalama zawo. So akabwira ngati akuti naonani zimene achakwera akupanga akugwisa ntchito ndalama za Malawi, koma chimene akunyadirira ndi stewardship. Ndalama za Malawi zili m'manja mwabwino, chimene chikuchitika chikuoneka. Opa mpingo mmati mbusa uyu tizamvoteraso, tizamusankhaso, treasury tizamusankhaso chifukwa nthawi yake zinthu zimene amachita ndi ndalama zimatani zimaoneka. Nthawi imene achita njero koma tithokoze kwambiri bambo Jawes Banda. Kuti nthawi zonse mmakhala Africa kuita nani kuti musekereratu. Koma ndangoseka ndi mmene mwamalizapo munonoka mwamba kutentha kwambiri koma nthawi itatu. Ndathokoza. Tithokoze kwambiri. Tsiku lina tidzayala mphasa. Tsiku lina ndizakupasani chitsanzo cha mmene maiko amati ma Nordic countries or ma Scandinavian countries amachitira. Maiko anzathu ngati amene Deus in 10 seconds anthu awo amanena kuti ifeyo sitimanyinyirika kulipira msonkho chifukwa chokuti zimene msonkho wathu umachita umatani umaoneka. Chimozimozi pakali pano misewu, milatho, njanji, sukulu, mzipatala zimene misonkho ya anthu ikuchita ndi zimene akabwira amachita. Chabwino. Tasiza motero program ya telo ya Kandimverere kuzukuta nkhani zambiri koma phokoso lochepa. Nthawi imene achita njero kufikira nsolendo wina wabuniza preso ndi nkhani zina zambiri program imene ya Kandimverere. Dzina langa ndi Deus Sandram, ningoti mwakoma nonse.